wari uzi ko ikiganiro cya radiyo Rwanda ingaruka z'intambara zamaze kugera ku isi yose kandi ku nzego zose. Abantu barenga miliyari 1 na miliyoni 700 biganjemo abatuye mu bihugu bisanzwe bikennye ubu bari mu byago byo kubura ibyo kurya, ingufu n'ubukungu, ku buryo bishobora kuzabongerera ubukene n'inzara. Ibihugu bigera kuri 36 byakuraga 1/2 cy'ingano bikenera mu Burusiya na Ukraine. Ibi birimo n'ibikennye kurusha ibindi ku isi. Ibiciro byari bisanzwe byarazamutse, none intambara yarushijeho kubigira bibi cyane. Iyi ntambara rwose ikwiye kurangira. Ni umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye bwana Antonio Guterres. Ubwo intambara ishyamiranyije Uburusiya na Ukraine yatangiraga, twari tubizi ko abantu bazapfa, ko ibikorwa remezo bizasenyuka, ko abantu bazahunga, ko ubucuruzi buzahungabana. Ariko ninde watekerezaga ko imwe mu ngaruka zayo zikomeye izaba kubura kw'ikinyampeke cyitwa ingano mu bihugu byinshi by'isi? Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Umutungo watuma ibihugu byegura intwaro bikarasana uyu munsi mu kinyejana cya 21 urimo ubutaka, petrol, amabuye y'agaciro n'ingano. Nibyo uyu munsi ikinyampeke cyitwa ingano cyarenze kuba ikinyampeke kivamo ifarini ikorwamo imigati, amandazi, capati, ibisuguti n'ibindi, ahubwo ni ikinyampeke ngengabukungu cyamaze guhinduka ikimenyetso cy'ubuhangange bw'ibihugu mu birebana n'ubukungu na politike. Ingano zahiritse ku butegetsi abayobozi benshi mu bihugu bitandukanye, zicisha ingabo zitagira ingano ku rugamba, zituma ibihugu bimwe na bimwe byigarurirwa n'amahanga. Uguhangayikishwa n'ingano ku batuye isi ntabwo bitangiranye n'intambara y'Uburusiya na Ukraine, ahubwo bimaze imyaka myinshi bimeze gutya. Twebwe usibye kuba biva mu ngano nk'imigati biri mu myemerere yacu, aho mu bitabo bitagatifu ari byo biryo by'ingenzi bivugwamo, na Yezu Kristo ubwe yiyise umutsima w'ubugingo, kandi mu gihe yari akiri ku isi buri gihe iyo havugwaga ibyo kurya humvikanaga imigati. Twebwe usibye ibi no kuba bamwe na bamwe muri twe by'umwihariko abatuye mu mijyi barya imigati n'ibindi bikoze mu ifarini inshuro nyinshi, hari ibihugu aho imigati ari byo biryo by'ingenzi biba bigomba kuboneka ku meza ya buri rugo. Byose bikomoka ku ngano. Reka tuvuge kuri iki kinyampeke cyatangiye guhingwa mbere y'ibindi byose duhinga. Uyu munsi gifite uwuhe mwanya mu bukungu bw'isi n'ubuhangange bw'ibihugu? Kubera iki kiri mu ngaruka zikomeye intambara ya Ukraine n'Uburusiya izagira ku isi yose? Mbere yo gusoza iki kiganiro, tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko ari ngombwa gushyushya neza ibiryo birengeje igihe cy'isaha bivuye ku ziko mbere yo kubigabura? Ikaze. Krasnodar. Iri zina iyo uryanditse muri Google bakubwira ko ari kamwe mu duce two mu Burusiya bw'uburengerazuba. Ni kamwe mu duce dushyuha cyane mu gihugu cyose, bivuze ko kari mu duce dufite ubutaka bufumbiye kurusha ahandi mu Burusiya bwose. Mu birebana n'ubuhinzi, Krasnodar isa n'aho ari wo murwa mukuru w'ingano mu Burusiya. Niba kano gace ushobora kugatekereza gutya, nuko leta y'Uburusiya yahinduye ingano intwaro y'ubuhangange mu birebana n'ubukungu bushingiye ku buhinzi. Uyu munsi mu birebana n'ubuhangange bw'ibihugu, abantu bazi ibyitwa soft power. Ni ubuhangange bw'ibihugu mu birebana n'umuco, amakuru n'ibindi bituma igihugu kimenyekana ku isi bitari ubukungu n'igisirikare gusa. Ibihugu ku isi bibaho bihangana, buri cyose gishaka ko umuco wacyo umenyekana ku isi, ko nacyo ubwacyo kimenyekana kurusha ibindi ku isi, ko abantu bose bacyemera nk'igihugu cyiza. Nibyo byitwa soft power. Uku kwerekana ibizigira kw'ibihugu niko kwaranze intambara y'ubutita hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete mu kinyejana gishize. Uyu munsi noneho haje ibyitwa food power cyangwa se intwaro y'ibiribwa.
ingano nicyo gikoresho cya mbere cy'ubu buhangange mu biribwa ku isi. Ibi kandi ntabwo ari iby'ubu, kubera ko no kuva kera mbere y'uko Yezu Kristo aza ku isi, igihugu cyabaga gifite ingano cyabaga ari igihangange. Reka tubivugeho. Uyu munsi 85% by'ingano zera ku isi yose zituruka mu bihugu 10 n'ubundi bisanzwe bifite amikoro ateye imbere. Ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya, ibihugu byo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi, Ubushinwa, Ukraine. Ibyinshi ni ibihugu biherereye mu gice cyo haruguru cy'umubumbe w'isi. Ku rundi ruhande hari ibindi bihugu birya umugati n'ibikomoka ku ngano ari uko byazitumije muri ibi bihugu bizihinga ku bwinshi. Ibihugu byo mu majyaruguru ya Afurika nka Misiri na Algeria bifite abaturage barya imigati n'ibindi bikomoka ku ifarini byinshi. Ibi bihugu nibyo bya mbere muri Afurika mu gutumiza ingano muri ibi bihugu bizihinga. Ibi bituma ingano zihinduka ikiribwa kiri mu mutima w'imigambi na gahunda za politike zitekerezwaho cyane mu bihugu bikize. Muri ibi bihugu bikize bihinga ingano ku bwinshi, batekereza ku buhinzi n'ubucuruzi bw'ingano nk'uko batekereza ku zindi gahunda za leta zose zibeshejeho igihugu. Ibi kandi ntabwo ari bishya. Mu kinyejana cya 6 ubwo nahagana mu mwaka wa 500 mbere y'uko Yezu Kristo aza ku isi, ingano zari zifite umwanya ukomeye mu biribwa by'Abagiriki. Umujyi wa Atene iki gihe wari ufite ubwato bwinshi bw'intambara, ukaba igihangange mu gisirikare. Abasirikare benshi kandi bakomeye babaga bagomba kurya bihagije kandi neza. Ikibazo nuko umusaruro w'ibinyampeke iki gihugu cyari gifite wari muto, kandi uyu mujyi wari utuwe n'abandi 250,000. Bari benshi cyane. Mu kwirinda ko rubanda ruzajya mu mihanda kwigaragambya kubera inzara, abayoboraga Atene bagombaga gushaka aho bakura ibi binyampeke. Iki gihe Atene yateye Sicile, Siriya na Misiri kugira ngo ihabone ingano zo gutunga abaturage bayo ndetse n'ingabo ku rugamba. Ibi ni kera, ariko no mu myaka itari ya kera cyane hari igihugu gikize kigeze gushoza intambara mu mahanga gishaka ingano. Leta ya gatatu y'Abadage cyangwa se Troisième Reich ni leta y'Abanazi yo hagati y'umwaka w'1933 n'1945. Muri politike y'Abanazi hari harimo ko ari ngombwa cyane kwigarurira ubutaka bw'ibindi bihugu kugira ngo haboneke ibiribwa bihagije byo gutunga rubanda, cyane cyane abasirikari. Ku cyumweru ku itariki ya 22 y'ukwezi kwa 6 mu mwaka w'1941 Ubudage bwagabye igitero kuri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Nicyo gitero kinini gikomeye kandi cyaguyemo abantu benshi mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Impamvu nyamukuru yatumye iki gitero kibaho nuko Adolf Hitler yashakaga ingano na petrole Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zari zifite. Zari zifite ibirombe bya rutura by'amakara muri Donbass, ahangaha hahoze ari muri Ukraine, ariko Uburusiya buherutse kongera kuhigarurira. Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete kandi iki gihe zari zifite ingano nyinshi zuzuye imirima yo muri Ukraine. Uyu mutungo niwo watumye Ubudage butera Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Ingano nk'igikoresho leta z'ibihugu zikoresha mu kuzamura ubuhangange bwazo mu mahanga zongera kugaruka muri politike ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntambara y'ubutita. Mu 1945 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zaramaze kuba igihangange mu buhinzi zibikesha ibibaya zari zifite zihingamo ibinyampeke. Kubera ubwinshi bw'ingano bari barejeje, leta yatangiye kuzigurisha mu mahanga kubera ko bari barejeje nyinshi bafite izihagije abaturage bose, hanyuma izisigaye bakazohereza mu mahanga. Bidatinze Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zumva ko ingano zishobora kuzifasha mu ntambara yari yaramaze kuvuka hagati y'uburengerazuba n'uburasirazuba, ariyo yiswe y'ubutita. Iki gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakoresheje imfashanyo y'ibiribwa kuri bimwe mu bihugu by'isi mu rwego rwo kubyigarurira nk'inshuti ngo bive ku ruhande rw'Abasoviyete. Ingano zabibafashijemo cyane. Mwibuke intambara y'ubutita yatangiye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Ibihugu byinshi by'Uburayi byari byarasenyutse, inzara imeze nabi cyane ku baturage benshi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zari zimeze neza cyane, nta ntambara yari yarigeze ibera iwabo. Ubuzima bw'Abanyamerika bwari bwarakomeje nk'ibisanzwe, inganda zikora amanywa nijoro, ubuhinzi bumeze neza, ingano, umuceri n'ibigori beza bakabura naho babishyira, amafaranga aboneka ku bwinshi. Mu kwezi kwa 3 mu 1947 Perezida Harry Truman wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko ubukene abaturage b'Uburayi bari bafite icyo gihe bwashoboraga korohereza politike y'Abasoviyete ya komunisme gukwirakwira hose. Mu kwezi kwa 6 k'uwo mwaka wari umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga General George Marshall
yatangaje gahunda ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo gufasha Uburayi kwiyubaka binyuze mu mfashanyo. Ni gahunda bise Plan Marshall. Batangiye bafasha ibihugu gusana ibikorwa remezo, bakajya banaha amafaranga ibyo bihugu. Nk'aho ibyo bidahagije, banapakiraga amato, amatoni n'amatoni y'ibigori, umuceri n'ingano bakabashyira. Bivugwa ko iki gihe Amerika yatanze mu Burayi miliyari 13 z'amadolari. Mwibuke hari mu 1947. Iyi nkunga y'amafaranga n'ibiribwa yafashije cyane Uburayi kwiyubaka, cyane cyane mu rwego rw'ubuhinzi. Ibi byaciye intege cyane Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviete muri iyo ntambara zarwanagamo na Amerika. Ibi babifashijwemo n'ibikomoka ku buhinzi, cyane cyane ingano, bivuze ko zishobora no gukoreshwa mu bubanyi n'amahanga. Uko gukubitwa hababaza ko Uburusiya hifashishijwe ingano bigomba kuba ari byo byatumye Uburusiya mu myaka 20 ishize bushyira ingufu mu guhinga ingano. Uyu munsi bukaba bwarabaye ubwa mbere ku isi mu guhinga no kugurisha ingano nyinshi ku isi. Uyu munsi isoko ry'ingano ry'Uburusiya iyo rinyagiwe isi yose iratoha. Hari igihe Ubufaransa bwari wo murwa mukuru w'ingano ku isi yose. Mu 1978 perezida w'Ubufaransa Valéry Giscard d'Estaing yahaye umukoro abahinzi b'Abafaransa, umukoro wo gutsinda urugamba rw'ubucuruzi bwambukiranya imipaka mu bikomoka ku buhinzi. Iki gihe yababwiye ko ubuhinzi bw'Ubufaransa ari bwo bugomba guhinduka peteroli y'igihugu. Maze abahinzi b'Abafaransa nabo ubu butumwa babwumva vuba kandi neza, maze imyaka boherezaga mu mahanga iratumbagira cyane, kubera ko mu mwaka wa 2019-2020 Ubufaransa bwejeje toni miliyoni 39 z'ingano. 50% bazigurisha mu mahanga, izindi 50% zikaribwa imbere mu gihugu. Mu 2019 ingano zinjirije Ubufaransa miliyari 3 na miliyoni 800 z'amayero. Aya ni miliyari 3,800 z'amanyarwanda, arangana n'ingengo y'imari y'umwaka wose y'u Rwanda. Abakiriya b'ingenzi b'ingano z'Ubufaransa ni Algeria, Maroc, Ubushinwa na Misiri. Algeria yonyine igura 50% by'ingano Ubufaransa bwohereza mu mahanga zose. Hari ikibazo. Mu myaka 10 ishize ingano Ubufaransa bugurisha mu mahanga zagiye zigabanuka buri mwaka mu bihugu birimo Ubushinwa, Algeria, Misiri na Maroc. Aba bakiriya b'imena b'Ubufaransa batangiye kubutera umugongo bakajya kwigurira ingano zo mu Burusiya na Ukraine. Mu myaka 20 ishize ibi bihugu Uburusiya na Ukraine byafashe icyemezo n'ingamba zo guhinduka abahinzi n'abacuruzi b'ingano ba mbere ku isi, haba mu gucuruza nyinshi kandi nziza. Mu mwaka wa 2000 Uburusiya bwatangiye gahunda yo kuvugurura ubuhinzi bwabwo muri rusange. Muri uwo mwaka wa 2000 nibwo Vladimir Putin yatorewe kuyobora iki gihugu nyuma yo kwegura kwa Boris Yeltsin. Akigera ku butegetsi, Bwana Putin yahise afata icyemezo cyo guhindura ubuhinzi, rumwe mu nzego zinjiriza igihugu amafaranga menshi. Yahise avugurura urwego rw'ishoramari mu buhinzi no gutunganya ibikomoka ku buhinzi. Bashoye imari mu bushakashatsi mu buhinzi n'ikoranabuhanga ribukoreshwamo, ndetse no mu bucuruzi bwambukiranya imipaka mu birebana n'ubuhinzi. Ku nshuro ya mbere mu 2017 Uburusiya bwahindutse igihugu cya mbere ku isi kigurisha ingano nyinshi mu mahanga. Bafashe ubutaka bwose buzengurutse inyanja bita Mer Noire ndetse n'agace ka Siberia, hose bahahinga ingano. Hegitari miliyoni 29 zose bazihinzeho ingano. Ingano mu Burusiya zihinze ku buso bungana na 12% by'ubuso bwose bw'isi. Mu 2020 Abarusiya bejeje toni miliyoni 50 z'ingano, kandi mu gihe ikirere cyitwaye neza bashobora kweza toni miliyoni 85 z'ingano. Na hano mu Rwanda twari imigati, capati cyangwa se amandazi akoze mu ngano zahinzwe mu Burusiya. Buri mwaka Abarusiya binjiza miliyari 10 z'amadolari avuye mu bucuruzi bw'ingano. Ingano zabo bazigurisha cyane cyane muri Afurika. Beza ingano nyinshi ku buryo bubatse ibikorwa remezo byo kuzihunikamo ku byambu bimwe na bimwe, ndetse no muri bimwe mu bihugu by'inshuti z'Uburusiya. Kuri toni miliyoni 185 z'ingano zigurishwa ku isi yose buri mwaka, izigera kuri toni miliyoni 70 ziba zivuye mu Burusiya. Nk'aho ibi bidahagije, Uburusiya bwafashe gahunda yo guhindura icyambu cya Tartus muri Syria igicumbi cy'imirima y'ingano zizajya zigaburira ibihugu byose byo mu burasirazuba bwo hagati. Tartus hari ibirindiro by'ingabo z'Uburusiya. Uburusiya burasa naho ari cyo gihugu cyungukiye mu ihindagurika ry'ikirere mu birebana n'ubuhinzi. Hari igice kinini cy'ubutaka bw'Uburusiya butashoboraga guhingwaho kubera ko bwahoragaho urubura, cyane cyane agace ka Siberia. Ihindagurika ry'ikirere rigitangira
ryatumye ubwo butaka bwari bwarabaye nk'ubutayu kubera ubukonje, noneho butangira gutungana guhinduka ahantu ho guhinga. Aha hose Uburusiya bwahise wahinga ingano, maze nazo zirabakundira zirahera. Ibi nabyo biri mu bitumbagiza umusaruro wabo. Ibi ntabwo byabaye ku Burusiya gusa, kubera ko n'ibindi bihugu birimo Rumania, Bulgaria, Pologne na Ukraine nabyo byungukiye muri rihindagurika ry'ikirere. Uburusiya burusha amahirwe Uburayi mu kwezi ingano, kubera ko nko mu Bufaransa guhinga hegitari imwe y'ingano bitwara nibura 800 by'amanyarwanda udashyizemo ayo gukodesha umurima, mu gihe ku nkengero za Mer Noire aho Uburusiya buhinga ho bitwara nibura 400 by'amanyarwanda guhinga hegitari imwe y'ingano. Aha hari ubutaka bita ubw'umukara bwera cyane. Kuva mu myaka 20 ishize, Perezida Vladimir Putin yashatse guhimba ikimeze nka OPEP y'ingano. OPEP ni ihuriro ry'ibihugu bicukura bikanacuruza peteroli ku isi. We yashakaga gukora ihuriro ry'ibihugu bihinga bikanagurisha ingano nyinshi ku isi. Gusa iri huriro ryari kuba rigizwe n'ibihugu bitatu: Uburusiya, Ukraine na Kazakhstan. Ibi ni ibihugu bitatu bigurisha 20% by'ingano isi yose ikenera. Usibye ko hamwe n'intambara Uburusiya burimo kurwana na Ukraine, iri janisha ririmo kugenda rijya kure yo gukomeza kungana uku. Dore uburyo uyu munsi mu 2022 Uburusiya bwifashisha ubucuruzi bw'ingano mu mahanga mu rwego rwo kwagura ubuhangange bwabwo no gushaka inshuti mu mahanga. Uyu munsi Uburusiya bugurisha ingano zabwo mu Misiri, muri Libya, muri Turukiya, muri Iran. Uburusiya bunohereza ingano muri Tanzania, ari nazo natwe hano mu Rwanda turyaho. Mu 2020 Tanzania yaguze ingano za miliyari 155 z'amanyarwanda mu Burusiya. Uburusiya kandi bugurisha ingano nyinshi muri Syria. Iyi Syria reka tuyivugeho mu birebana n'uburyo ingano zongera ubudahangarwa bw'Uburusiya mu mahanga. Mu 2016 ubwo inyeshyamba z'imbere mu gihugu ndetse n'ibihugu by'amahanga bagabaga ibitero byinshi kuri Syria basaba ko Perezida Bashar al-Assad yegura, Perezida Vladimir Putin yohereje ingabo muri Syria gutera ingabo mu bitugu Perezida Bashar al-Assad. Iki gihe Uburusiya bwohereje ingabo n'indege zo kurinda ikirere cya Syria, ariko cyane cyane bwohereje ingabo zo kurinda imirima n'ibigega by'ingano. Intego yari ugukora ku buryo abaturage baba mu bice bigenzurwa na guverinoma batazabura imigati. Kwanza muri iyi ntambara yo muri Syria hari ikibazo kitavuzwe cyane mu itangazamakuru. Kugenzura imirima y'ibihingwa ntabwo byavuzwe cyane. Imirima y'ingano ntabwo ivugwa mu itangazamakuru nk'uko ibirombe bya peteroli bivugwa, ariko mu 2015 muri Syria abarwanyi b'umutwe wa leta ya Kisilamu barwanye inkundura bashaka kwigarurira uduce tw'amajyaruguru y'uburasirazuba bwa Syria ndetse n'amajyaruguru ya Iraq twarimo imirima y'ingano myinshi. Kuri leta ya Kisilamu ingano zari zimeze nk'imwe mu ntwaro z'iyi ntambara. Mu 2015 ingano zinjirije leta ya Kisilamu miliyoni 200 z'amadolari. Aya yari 12% by'ingengo y'imari yose uyu mutwe ukoresha utera abantu ubwoba. Ingano niyo soko ya kabiri y'amafaranga abeshejeho uyu mutwe wa leta ya Kisilamu nyuma ya peteroli bakuramo 25% by'amafaranga yose bakoresha mu gutera isi yose ubwoba. Umuryango w'abibumbye uvuga ko mu 2015-2016 ubutaka bwa Iraq bwari bwarigaruriwe n'uyu mutwe bweragaho 40% by'ingano zose igihugu cyezaga, bivuze ko abarwanyi b'uyu mutwe barwanaga bashaka gufataho ingano zihinze. Reka tugume mu burasirazuba bwo hagati kugera mu majyaruguru ya Afurika. Hamwe na miliyoni 30 za toni z'ingano bagura mu mahanga buri mwaka, Afurika y'amajyaruguru niko gace gatumiza mu mahanga ingano nyinshi ku isi yose. Misiri, Algeria na Maroc nibyo bihugu byizera imibereho ku gutumiza ingano mu mahanga kugira ngo bishobore kugaburira abaturage babyo. Twebwe dushobora kutabimenya cyane kubera ko ntabwo ari abanyarwanda bose barya imigati, amandazi, capati, ibisuguti n'ibindi bikozwe mu ifarini, ariko mu bihugu byo muri Afurika y'amajyaruguru, mu burasirazuba bwo hagati ndetse no mu Burayi, umugati ni ubuzima. Muri Afurika y'amajyaruguru no mu burasirazuba bwo hagati amazi yaho ni make cyane, ubutaka bufumbiye ni buke, kandi aka karere kose karangwa n'ubwiyongere bukabije bw'abaturage. Mu 1961 aka gace kari gatuwe n'abantu miliyoni 139. Uyu munsi bamaze kuba miliyoni 500. Ingano y'ibyo kurya bakenera yikubye 6. Ingaruka z'ibi byose nuko muri kano gace ingano zabaye nk'imbarutso y'imyivumbagatanyo n'umutekano muke iyo zibuze cyangwa se igiciro cyazo kizamutse.
Mu 2010 havuye uruzuba rwinshi mu Burusiya. Iki gihe abanyaburayi n'abanyamerika bashora imari mu ngano bahise batangira gukeka ko ingano zigiye kubura kubera ko Uburusiya bugiye kurumbya. Iki gihe ku isi yose abacuruza ingano bahise batumbagiza ibiciro. Toni y'ingano iva ku mayero 130 ijya ku 150. Mu kwezi kwa munani leta y'Uburusiya koko yatangaje ko yarumbije 25% by'umusaruro yari isanzwe ibona. Guverinoma ihita ihagarika kohereza ingano mu mahanga. Ubu ngubu icyo dushyize imbere ni uguhaza isoko ry'imbere mu gihugu. Tugomba kubanza guhaza isoko ry'ibinyampeke ku baturage bacu. Iri tangazo ryonyine ryahise rituma toni y'ingano igera ku mayero 220 ku isoko mpuzamahanga. Ku birometero 4,000 uvuye Moscow i Cairo mu Misiri, iri zamuka ry'ibiciro by'ingano ryahise rigira ingaruka ako kanya. Misiri ni umwe mu bakiriya banini b'ingano z'Uburusiya. Umugati mu Misiri wahise uba ingume. Imbere y'amaduka acuruza imigati habaga hari imirongo miremire cyane y'abaturage. Mu mijyi myinshi abantu bararwanaga bapfa imigati bashaka kugura. Byageze aho imigati isigara igurishwa muri za hoteli zikomeye gusa, kandi umugati warazamutse wikuba inshuro 20 z'igiciro waguragaho mbere. Ni nk'uko umugati ugura 1,000 uyu munsi mu Rwanda wabyuka wageze ku 20,000. Iri bura ry'imigati niryo ryazamuye imyumvire y'akarengane mu baturage. Mu mezi 5 yakurikiyeho abaturage bagiye mu mihanda i Cairo. Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa kabiri mu 2011 twese twabirebaga kuri televiziyo ubwo Perezida Hosni Mubarak yavaga ku butegetsi. Kuva ku butegetsi kwe byagizwemo uruhare n'ingano. Ntabwo ari we gusa. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2019 imyigaragambyo n'imyivumbagatanyo y'abaturage yahiritse ku butegetsi Perezida Omar al-Bashir yiswe impinduramatwara y'umugati n'amasaka, a revolution of bread and sorghum, Sudan grains divide, cyangwa se uburyo ibinyampeke byaciyemo Sudan ibice. Mu kwezi kwa 12 mu 2018 nibwo abaturage muri Sudan batangiye kujya mu mihanda kwigaragambya mu mijyi itandukanye. Impamvu bigaragambyaga yari uko leta yari yarakuyeho amafaranga yari isanzwe ishyira mu bucuruzi n'ubuhinzi bw'ingano, bituma igiciro cy'imigati gitumbagira, kandi ari byo biryo bitunze benshi mu banyamujyi. Bidatinze imyigaragambyo yahinduye isura, abaturage batangira kwamagana iyangirika ry'ubukungu ryose uko ryakabaye muri rusange, maze mu kwezi kwa 4 mu 2019 bashyira iherezo ku myaka 30 y'ubutegetsi bwa General Bashir. N'ubu igihugu ntikiratuza. Uyu munsi mu mubano w'Ubufaransa na Algeria, zimwe mu ngingo batumvikanaho zirimo niyo kugurirana ingano. Ubufaransa bukomeje gutakaza isoko ry'ingano bwagurishaga muri Algeria kubera ko nko mu 2019 Ubufaransa bwagurishije toni 5,000 n'ibiro 600 by'ingano muri Algeria, ariko mu 2020 bwo Algeria yaguze mu Bufaransa toni 1,000,000 n'ibiro 850 zonyine, bivuze ko bagabanije 60% ku ngano baguraga mu Bufaransa. Izindi bazigura mu Burusiya. Abanya-Algeria bavuga ko ingano z'Abarusiya zihendutse kandi zikaba nziza kurusha iz'Abafaransa. Hanyuma Ubushinwa bweza toni 130 z'ingano buri mwaka. Nibwo bweza ingano nyinshi, ariko kubera umubare w'ababutuye ntabwo bugurisha nyinshi mu mahanga. Imirire y'Abashinwa benshi yamaze guhinduka nk'iy'Abanyaburayi, nabo basigaye barya imigati myinshi ku buryo ingano nyinshi beza ziribwa imbere mu gihugu ntizinabahaze, ahubwo bagatumiza mu mahanga. Batumiza ingano muri Canada, mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi, muri Ukraine no mu Burusiya. Mu mwaka ushize baguze mu mahanga toni 9,000,000 z'ingano. Uyu munsi Uburusiya burimo kurwana na Ukraine, kandi nibyo bihugu bisanzwe bigaburira isi ingano. Ibi bivuze ko abatuye isi badakwiye gukomeza gutegereza kuzikura muri ibi bihugu. Ibihugu nk'u Rwanda, aho 64% by'ingano rukoresha zavaga mu Burusiya, birimo gushaka andi masoko yo guhahiramo. Ku rundi ruhande, ibindi bihugu bisanzwe bihinga ingano birimo gushaka uko byakura Uburusiya ku mwanya wa mbere w'abagurisha ingano nyinshi ku isi. Ubuhindi ni kimwe mu bihugu bishaka kugera kuri ibi. Abahindi baravuga ko bafite ubushobozi bwo kohereza ku isoko ry'isi toni 12,000,000 z'ingano, bakagabanya icyuho kizasigwa n'ingano z'Uburusiya. Abashoramari b'Abahindi baravuga ko intambara y'Uburusiya muri Ukraine ishobora kuba amahirwe akomeye kuri bo. Iyi ntambara yatumye igiciro cy'ingano ku isi kigera ku rwego kitari cyarigeze kubaho mbere mu birebana no gutumbagira.
uku kugira agaciro kw'ingano ku isi kwanatumye mu myaka 10 ya mbere y'ikinyejana cya 21 ubwo internet yari imaze gukwira hose, ingano ziba igicuruzwa cyo kudakuraho ijisho mu bucuruzi bw'imari n'imigabane. Zabanje kuba ibinyampeke bahingaga bikera, bakabisya, bikavamo ifu, bagakoramo umutsima, igikoma cyangwa se inzoga. Zihinduka igicuruzwa cyo ku rwego mpuzamahanga. Uyu munsi kubura kwazo cyangwa se kuboneka kwazo bishobora gushyiraho abayobozi cyangwa se bigakuraho abandi. Bishobora gutuma barasana cyangwa se bakanywana. Ziri no kuri internet mu bicuruzwa biri ku rwego rutari kure y'urwa petrol. Igiciro kigurwaho toni y'ingano gishyirwaho kure cyane y'imirima zihingwaho. Igiciro kigenwa n'ingano y'ingano ziri mu bubiko bw'isi ndetse n'umubare w'abazishaka, kandi uyu munsi umubare w'abazishaka waratumbagiye cyane. Na mbere y'intambara y'Uburusiya na Ukraine, umubare w'abo kugaburira ku isi yose uzamuka vuba cyane kurusha umusaruro. Uyu munsi toni imwe y'ingano iragura amadolari 403, ubwo narenga 400 by'amanyarwanda, mu gihe Ngiki mu 2021 yagurwaga amadolari 223. Mwibuke mu 2011 ubwo igiciro cy'ingano cyazamukaga bigakuraho ubutegetsi mu Misiri, toni yaguraga amadolari 220. Uyu munsi iki giciro kikubye hafi kabiri kandi biracyazamuka. Mu bihugu bimwe na bimwe bafashe gahunda yo gushaka ubundi bwoko bw'ifu bakoramo imigati itari y'ingano. Ahandi bafata icyemezo cyo kugabanya ingano y'umugati mu bunini ariko bakawugurisha ku giciro basanzwe bawugurishaho. Kugeza ubu nta uramenya igihe ikibazo kizamara mbere y'uko gikemuka byuzuye. Mu gihe tugitegereje, reka tuvuge ku buzima mu butumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko ari ngombwa gushyushya neza ibiryo birengeje igihe cy'isaha bivuye ku ziko mbere yo kubigabura? Birashoboka ko umubare munini w'abantu bakuriye mu bice by'icyaro bigeze kurya ibyo kurya bikonje inshuro nibura irenze imwe. Urugo rukungahaye ku byo kurya mu gihe kitari kinini gishize rwarangwaga no guhorana ibijumba cyangwa ibindi byo kurya rimwe na rimwe byahabwaga abana bikonje mu gihe bagiye ku ishuri mu gitondo. Iyo mpamba y'ibijumba n'ibindi biribwa byakonje yaribwaga saa sita, ahanini kubera ko abana bigaga kure y'ingo zabo. Birashoboka ko benshi tutabimenye, ariko nyuma y'iminota 60 ibyo kurya bikuwe ku muriro biba byahoze ku rwego udukoko dutera indwara dushobora kubijyamo ntitugire icyo tuba, tugakomeza kuba tuzima, tukororoka, ndetse tukaba twatera indwara umuntu wese utwinjije mu mubiri we. Abahanga babara ko amoko arenga 150 y'udukoko dushobora kuba ahantu hose hari ubuzima. Umwuka duhumeka ubwawo ucumbikiye ingano itabarika y'udukoko. Buri munota nibura duhumeka udukoko 200,000. Ubudahangarwa bw'umubiri nibwo bubuza utu dukoko kuwugirira nabi. Buri mwaka umwe umuntu yinjiza mu mubiri we nibura udukoko miliyari 105 twose tuba turi mu mwuka duhumeka. Iyi ngano y'udukoko mu mwuka niyo isobanura ko ibyo kurya bitetse iyo bivuye ku muriro bikamara isaha imwe biba byamaze guhora, ku buryo niyo byaba bibitse ahantu bipfundikiye umwuka ushobora kunyura munsi y'igipfundikizo ukagera ku byo kurya. Uwo mwuka uba ucumbikiye amamiliyoni y'udukoko, uhita ushyira utwo dukoko muri bya byo kurya. Agakoko kamwe kaba gapima nibura mikrometre imwe. Mikrometre imwe ni milimetero 0.001. Ni ukuvuga ko ari ugufata milimetero imwe ukayigabanya mu duce 1000. Utwinshi mu dukoko tuba ari duto inshuro ziri hagati y'ijana n'ibihumbi 10 munsi y'ingano y'akabuye kamwe k'umucanga. Ibiribwa byinshi iyo bikiri bibisi biba bifite igice cyabyo kibirinda ko udukoko tubyinjiramo imbere. Urugero ni nk'imbuto n'imboga nyinshi. Ibishishwa byazo birinda udukoko kubyinjiramo imbere, ariko iyo byamaze gutekwa biba bihindutse inzira yoroshye y'udukoko. Iyo bitetswe bigashya, udukoko twose twashoboraga kuba tubiriho inyuma turashya tugapfa, ndetse rimwe na rimwe iyo hari utwabyinjiyemo imbere natwo turashya tugapfa. Gusa iyo twamaze gupfa maze ibyo byo kurya ntibiribwa ako kanya, utundi dukoko duturutse hanze tuba dushobora kwanduza bya byo kurya bihiye, cyane ko bwa bwirinzi byahoranye bikiri bibisi buba bwavuyeho. Ibyo kurya byose biri ku rugero rwa dogere Celsius 120 z'ubushyuhe ntabwo biba byacumbikira udukoko. Niyo mpamvu ari byiza kurya ibyo kurya bishyushye buri gihe.
ubu ni ubushyuhe bwica udukoko, ariko ubushyuhe buri munsi y'aha ngaha kenshi hari udukoko tuba dushobora kubwihanganira tukabaho. Icyo abantu bakwiye kumenya ni uko udukoko twororoka ku muvuduko munini, ku buryo iyo kakwinjiyemo mu minota 20 yonyine kaba kamaze kubyara utundi twinshi cyane. Buri gihe iyo uraje ibyo kurya cyangwa se ukabiteka maze ukabibika ahantu hari ubukonje butageze ku gipimo cyo muri frigo, kenshi agakoko kabizamo bwa mbere kitwa Clostridium difficile. Iyo uriye ibyo kurya bikonje birimo aka gakoko gahita kajya kororokera mu mara. Iyo kamaze kororoka gahita gatangira kubaburura runini. Uku kubabuka kurura runini abaganga babyita la coalite pseudomembraneuse. Uku kubabuka kurura iyo bikimara kubaho bihita biteza impiswi. Iyo wariye aka gakoko ingaruka utangira kuzumva mu nda yawe mu gihe cy'amasaha 6 ukimara kurya bya byo kurya. Niyo mpamvu hari abantu ashobora kurya ibyo kurya bikonje agatangira kubabara mu nda, akavuga ngo byamuguye nabi kandi ahubwo yabiriyemo udukoko. Akandi gakoko gakunda kuba mu byo kurya bidashyuhije nakitwa anesakise. Aka kaba mu muryango w'udukoko twitwa nematode. Gakunda kuba mu byo kurya bibisi ariko bikomoka ku matungo. Igihe cyose rero wabitse ibyo kurya bitetse mu nzu yawe biba byoroshye cyane ko hari udukoko two mu biribwa bibisi tuba dushobora kugira aho duhurira n'ibyabitswe bitetse. Kuva mu myaka ya kera abagereki bavugaga ko ibyo kurya ari wo muti wacu w'ibanze. Bavugaga ibi kubera ko buri byo kurya turiye bituzanira intungamubiri zitandukanye n'iziri mu bindi. Gusa ibyo kurya iyo bititaweho bishobora kunyurwamo n'ibitwangiriza umubiri. Ntago bitangaje na gato ko wasanga abana bahabwa ibyo kurya n'ibinyobwa bihagije ariko bitagiriwe isuku ihagije, bagahura n'imirire mibi ndetse bakagwingira kandi bariye indyo bisanzwe bizwi ko yuzuye. Udukoko twinshi ntabwo dushobora kuba ahantu hari ubushyuhe burengeje °C 120. Kuri °C 102 honyine udukoko twinshi duhita duhagarika kororoka. Hari agakoko kazwi cyane ku kwinjira mu byo kurya bikonje kitwa norovirus. Aka ni kamwe mu dukoko tuzwiho gutera impiswi ndetse n'indi ndwara yitwa acute gastritis. Hari abayita ibicurane by'igifu, stomach flu. Ni indwara irangwa no gucibwamo, kubabara mu nda ndetse no kuruka. Ikibi cy'indwara iterwa na norovirus cyangwa se norwalk virus nuko yandura. Umwanda wose w'umuntu yirwaye iyo ugize aho uhurira n'umuntu muzima, uwo muntu nawe ahita yandura. Inzira yonyine yizewe yo kurwanya aka gakoko ndetse n'utundi ni uguteka ibyo kurya bigashya bihagije kandi byaba byabitswe mu gihe kigera ku isaha yose bikabanza gushyushywa mbere yo kugaburwa. Kubishyushya nabwo ntabwo ari ukubishyushya ku muriro umunota umwe ngo uhite ubikuraho, kuko nk'agakoko kitwa staphylocoque iyo kagiye mu byo kurya maze ibyo biryo ukabicanira kuri °C 60, ako gakoko gahita gapfa, ariko uburozi bwako aribwo bita toxine bwo bukomeza kubaho muri ubwo bushyuhe bwa °C 60. Gapfa ari uko ucaniriye ibyo kurya nibura mu gihe cy'iminota 20. Usibye guteka ibyo kurya bigashya bihagije kandi bikaribwa bishyushye, ubundi buryo bwiza bwo kwirinda udukoko n'ingaruka zatwo ni ukwibuka buri gihe ko udukoko tuba ahantu hose. Nawe ubwawe urimo gutegura amafunguro ushobora kuba ubuturo bw'udukoko. Ku mubiri wawe hahora udukoko tutabarika. Mbere na mbere kwigirira isuku mu gihe cyo gutegura amafunguro ni ingenzi cyane. Gukaraba intoki n'amazi meza n'isabuni kandi kenshi nicyo gikorwa cy'ingenzi gikwiye kuranga buri wese, by'umwihariko abantu batekera abantu benshi nko mu maresitora cyangwa se mu mashuri. Ibikoresho wakoresheje mu gikoni biba bigomba kozwa buri gihe uko bimaze gukoreshwa. Aho ibikoresho bibikwa nko mu gikoni naho haba hagomba guhora hasa neza. Kubirebana n'ibyo kurya byasigaye bitetse, ni byiza kubibika mu byuma bibikonjesha, waba utabigira ukabibika mu kintu gisukuye kandi gipfundikiye kigomba guterekwa ahantu hasukuye. Ibyo kurya byose byatetswe bikamara isaha bitari ku muriro bigomba gushyushywa mbere yo kugaburwa. Ibi byose nibidakorwa abagaburiwe ibyo byo kurya bashobora kuzahura n'uburwayi. Nibigenda gutya ugatangira kumva cyangwa se kubona ibimenyetso birimo kubabara mu nda, gucibwamo no kuruka, uzihutire kwa muganga. Ni naho dusoreje ikiganiro waruziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.
wari uzi ko ikiganiro cya radiyo rwanda